dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Bueno, Diyos maray na aga. Miyerkules ngunyan. Minarespeto na naman kami sa gabos pong natada asin nag-desisyon man na diretsong mag-antabay digdi na po sa programang Tingog kan Banwaan. Petsa 3 ngunyan kan Septyembre. Miyerkules siyempre sabi tabaga kasubago aldaw kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria. Pasalamat kita primero sa mahal na amang Diyos, sa mahal na Senyor Santo Cristo, mahal na kagurang na Jesu Cristo, Senyor Jesus di Pasensia, Senyor Jesus Nazareno. Sa aldaw na pag bendisyon sa satuya, siyempre sa pagikan intersesyon kan sa tung mahal na inang Birhen Santa Maria. Mama Mary ngunyan tabi, pasalamat man. Our Mother Perpetual Help Novena alas 5:15 hapon madadangog po yan digdi sa DCGB. Happy Fiesta man po sa kay Senyor San Gregorio Magno, ang mahal na patron kan Old Albay District kung sa inamamugtak mismo ang cathedral, ano? Happy Fiesta pati na po sa mga taga Old Albay District. Baka naman tabi ang sa kuyang telepono numero sa Globe 09660 730-115 and 0942-670-1195 sa Smart. Ano Sir Jason Gomez Puyo de Segundo, maray na aga tabi sa imo, kumusta lamang ang familia sinantropa, ano happy fiesta da tabi, sabi kan sa tuyeng amigo sa kuya. Taga Albay District mananggad baga ako, ano kundi an pinag-istaran ko dyan sa rong kuro kwartong sadit, ano border kita. Ang programa po naglalaom na mag-iriba-iba kita sagkod alas 10:30 udto. Sunatada po tabi lalo na dyan sa mga harong, kaigwan na ngunyan ning ofisinas, may klase na, asin igwan na po ning trabaho. Urog na sa gobyerno, siyempre, mayoriya kan sa pribado. Siguro ano lamang ang pangugtuhan, tabi mga taga Albay District, good morning dyan sa Indo sa mga nasa barangay 14 o dyan baga sa likod kan Divine Word College sa Washington Drive, dyan sa Happy Homes kay Madam Ella, ano, dyan sa kataning kan sa kuyang Tugang sa Happy Homes Subdivision tabi, and syempre kataning mismo man Doc Philip Roa is the name. And the best man po na doktor sa Talinga, Dungo, Budaalunan. Gandang umaga, Doc Philip. Specialista po yan. Siyempre, dyan man sa Daddy's Angel, sa tuyaman na amigo, si Doc Chris Gianan. The best man yan, internal medicine. Kampang man kan Ravax sa tuya man yan na mga amigo-amiga dyan sa Ravax kay Madam Tet Aldana. Me gusta mi así, me gusta mi. Ray na aga tabi isa sa Indo. Day pagbasang-basango niya na kamrot nin kuting budaayam lalo na ang kagat. Yan tabi sa Ravax. May mga kumpasinda dyan, bakuna, anti-flu, yan tabi ano,
es la bomba que basta. Anti-pneumonia. Es genial, así. Mga lehitimo pong medical practitioners ang yaon dyan. Doctors, nurses. Me gusta mi ex. Morning. Sí. Sa gabos na branches man tabi kan Ravaxor Sogon maging duman sa Quezon City sa Virac Iguaman tabi ano. Sí. Extano. Sa Ligaw Iguaman sinda dyan. Extano. Mga paraan tabay tapo yan ano. Uno barang man tabi sa sentro kan Legazpi. Uno ang pinagsisibot-sibutan dyan na pangudtuhan. Good morning dyan sa tropa niya to sa Bicol International Airport. Kay Sir Edwin Ala. Si Sir na Dan Belanghel. Mga tropa-tropa natin yan. Tropa Pips. No, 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 no. Hua. No, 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 no. Sí, sí, sí. No, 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 no. Hua. Sí, sí, no, no, sí, sí. Morning man tabi dyan kay Sir Popoy Balmez. No, sí, sí. No, no, sí, no, no. Sa JRB. Long time no mention man yato si Madam Bet Costa. Kan Costa Enterprises. Good morning dyan sa Centro Can Legazpi. Siyempre, amigo ta. Familia ni Madam, Yolike. Sa familia. Siyempre, si Migong King Reginaldo. Sa gabos na tabi, dyan sa Catanduanes, Sorsogon, Masbate, Sur and Norte, Bilog na Bicol. And sa mga nakaantabay man worldwide sa broadcast kan DCGB online, good morning from the Philippines. Tingog kan Banwaan. Si Madam Rose Azul. Good morning, Ma'am Rose Azul. Adyan man tabi sa gabos na mga taga-Kabangan. Tumbang kepin. Chikitan, chikititan, tan, tan. Pad lamang nagdadangog si Alkalde kunyan, Isyam. Alkalde, wala mang ning ticket dyan sa Bini. Ecstasy. Tulong kwan sana, maski su VIP ta, bayadan ko na sana. Alkalde Isyam. Bayadan ko man tabi. Tulusan ng VIP. Alang iyakan niya. Pati nga yung ticket nan piga anunsyan mo pa. O de bueno, kasabay ang bilog na tropa ako po si Pio Fernandez. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Igwa kita tulos ni na istorya, siyempre kay Madam Pita Pacrez. Mabuhay, tabi. Ma'am Pita Pacrez, kumusta sa bilog na familia? Pag-iribataman digdi sa DCGB, usapang familia. Ma'am Pita Pacrez, good morning tabi sa Indo dyan, sa familia. Bueno, igwa tulos kita ng istorya dyan sa luwas. Aramon ta daw kay Angel Mustaza. Angel Mustaza on the spot report. Kaya hinali mo si Angel, naputol si Jomar lang. Ikaw ang nagsabit na wala akong kasalanan, Angel, wala akong kasalanan. Iyos isinabit dyan. Dumang kita kay Pading Jomar. Jomar Bien on the spot report. May interview si Kumpadreng Jomar. Dapat tigkuan mo tulos tanganing mabata perti pa su intro ta no. Pag may interview, signal tulos tabi. Si Pading Jomar, okay yung linya? Hindi man naputol. Kumpadreng Jomar, good morning, go ahead na tabi. Salamat pa rin Pio. Nakisingit ko na ako tabi pa rin Pio. Makakaulay nga ito ngunyan si City Councilor Pati Alsua, ang presidente kan Philippine Councilors League digdi sa probinsya kan Albay. Igusin da digding aktibidad sa First District kan Albay, particularmente digdi sa San Andres Resettlement Site sa Santo Domingo. May connection ni kan PCL Week and bako lang ini ang aktibidad ninda man naglilibot at sinda sa iba-ibang parte kan probinsya kan Albay, pero sa mga oras na ini na sinda digdi sa San Andres Resettlement Site ma-distribuer ng mga tsinelas. Kaulayon niya to si Madam Pati Alsua
aramuntang iba pang mga aktibidad kang PCL and of course ano ang particular na aktibidad ng Daligdi sa San Andres Resettlement Site. Kagawad, Madam, live kita sa DCGB. Si Pio Fernandez tabi nasa ibong na linya. Good morning po, Sir Pio. Yes, Ma'am Patty, good morning. It's been a while. Yugon mo, dati na interview ta ka, mayor. Tapos, kagawad, ngunyan, kinatawa na. DCL President po, sir. Si kinatawan na Patty Gonzalez Alsuas. Nice having you sa programa. Good morning. So, PCL week ngunyan, Ma'am Patty tabi, ano? Iyo po, sir. September 1 to 7. Oho, okay. Natata ko niyan, parang mga tsinelas an sa tuyong natawan ng atensyon na itao dyan sa mga beneficiaries niya to tabi, over. Opo, yaan po kami ngunya, digdi sa San Andres, sa Santo Domingo, matao po kami sa mga aki, chinelas, no? So may recipients po kaming 400 plus digdi, ang parte kaining PCL Week celebration. So ini po, saro sa activity na gigibuhon po digdi sa First District. Sa aga po, sa Second District kami, magkakaigwa po kaming gari legal assistance in partnership with IBP. So may mga abogado pong available man sa aga. Sama nito, ma'am po ito. Tapos sa Friday po, mangrove planting po kami. Duma naman po sa Ligao City. So may activity po kami kada district. Ayun, separate and distinct na activity tabi, Ma'am Patty kinatawan. Ano po? Yes po, sir. Oho, and why dyan sa First District? So, Chatsinelas kita nag-concentrate sa mga kaakian tabi, over. Oo, sa mga kaakian po, ini pong community po, may parte po digdi na ang resettlement area po. Aha, ayun. So, para po matawan ning ayuda ini sa itong mga mga akian ki mga tsinelas. Ayun, opo tabi. Pero iyan tabing mga kaakian tabi? 400 plus po, sir. O di, maabot. target. Oo, maabot na ni Vicentos na padis yaning bitis. Iyo po. Apo kung 400, mga 800 na padis ning bitis. Tatag duwa-duwa. Duwa-duwa times Oho. 2. Apo. Sa mga aki sa nayan tabi, Ma'am Patty? Sa mga aki po lang muna ang identified may para sa activity ini. Oho, Ano po, oho. Sir Pio, actually, first activity mo po ini sa PCL. Okay. Now, digdi sa second district naman, sa aga po, if I'm right tabi, Ma'am Patty? Sama nito po. Sama nito. May partnership po kami, duman po sa IBP, may mga volunteers pong mga abogado, na maduman po, matao po kan sa indang oras para po sa mga legal assistance. Kung sa mga residente man kan barangay, min pagkataraning na barangay, kung igwa po silang mga kahaputan, tabang, nakaipuhan po ang eksperto kan sa tuyang mga abogado. So, matao po kitang oras sa aga duman. Duman sa tercer distrito, Ligaw, pira nga minso itatanom na kunyan, na mangrove. Ang available po kaming sa 100. Kung maglampas man po, available man ang Sa Tapano. Induman tabi itatanom ito? Sa Kabarian po, sa coastal barangay ni. Personally, ika mismo maugsob kan kunyan duman Yes po. mangrove. Yaon po kami duman. Ang arog po kayan kung 3rd district invited ni ma'am po sugabos na councilors kan 3rd district. Kaibanan po sa mga officers kan PCL. So this form part nahihiling ko kan sa indong outreach program sa community, Ma'am Patty kinatawan. Ano po? Opo. Now, we go duman sa kunyan, how to strengthen yung sa indong lado sa na mga konsyales through legislation na sangguni ang panlalawigan, what's in store para sa satuyang legislative measure, maprotehiran, ma-fortify ang mga councilor sa Albay? Iyo po. After po kaini, ang masunod mi pong activity, magkakaigwa po kaming capability building, para po trainings, para po sa satuyang mga councilors. Saro po na inot ming gigibuhon, magkaiba pong pa-training sa parliamentary procedures. Kadakol man po ang mga councilors
ngunyan na baguhan. So para po ma-immerse nila, maintindihan nila, inat na inat po sa discussion, sa plenary, no? Sa session hall, rather sa session hall po, na ang pagdiskurso po. After po, kaini may mga linyada man po kaming mga trainings para po mataong giya sa satuyang mga konsehal, ipag-ibok yung mga ordinansa resolusyon. Yun. So, na makakatabang po talaga sa indang trabaho bilang mga legislators. So enhancement capability, capability Yes, po. enhancement, po. Now we go nakon baga tabi kinatawan Ma'am Pati sa next year na yung elections next year nagigibuhon. So sa SK yung sa barangay buda sa SK including yung mga councilors kan barangay tabi po. Iyo po. O next year na. So ano ang epekto kay ni sa term of office mo diyan sa Sangguniang Panlalawigan? Kindly explain tabi ma'am. Halimbawa sa election na next year pirang taon ka diyan tabi sa Sanggunian. Apektado po kan election so turno mo diyan? Daiman po. Ang term po didi is 3 years po. 3 years. Sa councilors. Po. Hanggang next term, taka-election pa lang po. Okay. Representing po ako sa city councilors. City councilor. Sa barangay po, yon if ever po, Suliga. I see. President. Tama. I've lost my comprehension sa city councilors pala, municipal tabi. Ampa. Okay, di sige tabi. Good luck sa indong esfuerzos and kung igwa kang gustong idagdag pa sa imong mga pag-iriba, konsehales sa bilog na Albay and kung igwa kang bareta, you as a member of the Sangguniang Panlalawigan, latest sa Sangguniang Panlalawigan, go ahead po. Thank you Pio sa oras na ini. So ngunyan po yaong kami digi sa PCL Week celebration na may nakalakdang pong iba-ibang activities para sa community. Ang trabaho po kan legislation bako man lang po nakalimitar sa session hall, no. So yaon po kami nagbababa, nagluluwas sa satuyang mga komunidad para po mahiling, madangog, and magkaigwa pong aksyon kung ano ang mga kaipuhan sa komunidad through legislation, magibo pong mga pulisiya na makakatabang po sa tuyang mga konstituente. So, yaon po, pirmi ang satuyang mga sangguniang members para po maghiling, magmati kung ano po ang pangaipukan sa tuyang mga komunidad na iyan po in alignment man po dyan sa gabos na mga lakdang pigyagibukan sa tuyang mga mayors po. So yaon po sa likod kan mga mayors at sangguniang panlunsod na dakulaong pong tabang para po mas mapagpusog, mas mapakaray ang mga programa, aktibidades sa tuyang barangay para po mamatian kan sa tuyang mga konstituente, no? Ang pagmakulog kan sa tuyang gobyerno. Iyo po Sir Pio, salamat po sa Indogabos and magkaigwa po kitang maray na paglaog na ining simanang ini. May we all have a fruitful week. Salamat po. Sige tabi Ma'am Pati and good luck, more power. Regards pala ki Kwan ka ito ki Sir Mon Alsuwa. Ka ito na interview ko diyan si papa mo si Mon Alsuwa sa Sangguniang. Pare. Ibalik na ko na kay okay, board sige. member. May pigtatang pa kay. Sige. Yeah. Ay Sir Pio, opo. Ay, okay ma'am, sabi ko more power and I remember the days na kaitong mga panahon nang na-interview ko diyan sa Sangguniang si papa mo, si kinatawan Mon. Ngunyan, Ay, opo. May Alsuwa na naman Sangguniang Panlalawigan. Ano po? More power Ay, tabi, Ma'am Pati, more power. Salamat po, Sir Pio. Sige. Okay, thank you very much Madam Provincial Board Member, Representante kan Philippine Councilors League sa Sangguniang Panlalawigan Albay, Pati Alsuwa. Agad ang taki-reaksyon si Punong Barangay Eva Banua sa sa aktibidad na darakang PCL Yan. digdi sa ang Barangay.
Ang napanginayin siya una ko nawara sa kapitan, nasa likod ko pa sana. Kapitana, maray na aga, live po kita sa DCGB Legazpi, nasa ibong na linya si Pio Fernandez. Sagadan mi po ika nin reaksyon digdi sa katod na aktibidad digdi sa indong barangay, sa Barangay San Andres kan Philippine Councilors League. Pio si Kapitana Eva Banua. Hello po. Yes, Kapitana, Ma'am Kapitana Eva, si Pio Tabi ini. Good morning po. Kumusta su reaksyon kan mga kaakian dyan sa barangay nido na pili na matawanin mga tsinelas. Importante ho na maribigay na tsinelas sa oral daw. Opo, maugmahon po sinda na sinda po ang napili na matawan kay mga tsinelas kang Philippine Councilors League Oho. para sa tsinelas para sa kinabukasan. Nagpapasalamat po ako na digdi po sa San Andres ang napili ninda para matawan po ang samuyang mga kaakian. Iyo po. Ang resettlement site na yun, permanente na. Dakulaon bagayan tabi Kap Eva, ano po? Opo, halos parehas na ang population kang sa baba, parehas na po kang population duman sa resettlement site. Ayo na nga ni ana. Permi kami napapasir dyan kung may mga kalabidades baga. May mga, dakula, grabing bitis ang magkakaigong mo yan yung bagong tsinelas. Opo, dakulaon na po yung tabang sa mga aki, sa mga magurang po. Iyo. Ano yan, sinurukol mo na sa mga recipientes, so bitis? Bahala Ano po, na. ang ano po ninda, 10 years old below. Yun. Sugis anyo sa Apo. pababa. O di, plus talagang sa mga taga-resettlement site lang ang tinawan. Opo. O di sige tabi, kung nigwa kang gusto man na ipahayag pa, pasasalamat, go ahead tabi, Kapitana. Gusto ko pong magpasalamat sa Philippine Councilors League dahil po sa napili po ninda sa muyang barangay na matawang kaining mga libreng tsinelas na kulaon po ining tabang para sa mga magurang asin sa mga kaakian digdi sa San Andres. Salamat, Kapitan. Good morning. Thank you po. God bless po. God bless. Okay, dakulang salamat tabi Kapitana Eva Banua. Dahil pa man nag-distribute pa di kan Tsinelas. mga tsinelas so tigya secretary pa sa natigdi sa may stage. Oho. Dakulo ng aki digdi. So iba mga makalwagon. Tungkol daw Bakong natatayaw ka nakaabot ka dyan, nigwa ka dyan ng aki? nagsusunod na ako pa sa ako baga pa good soldier. Good soldier ako pa obey first before complain. Orderan ako ni Chief Jimmy na salita. Ang to yung chief reporter. Sabi sa kuya, pumasiring ka naman taod-taod ha. Aha. Sa San Andres, maabot naman sa PCL. Tapos, for strict compliance. Oo. Dahil ko nga nga madagog sa ere ang report mo. Aha. Dahil na taka-imbitaran sa inuman. For strict compliance. Si Municipal Councilor Dino Sortida, ano yung digding? Kagawad, agadang takireaksyon ini, garo ika nag-asikaso hindi ano ini, representante kang LGU ba kumaan. Pero si Kagawa Dino Sortida, ano man ini, Municipal Councilor, siyempre, karibay ni sa aktibidad, sa aktibidad na ini. Kagawad, ano po ang masasabi mo kayo sa indong aktibidad igdi. Si Pio Fernandez sabi nasa Balyos, Pio si Kagawa Dino Sortida. Hello, good morning po Pio and sa indong mga nagadarangog. Magayon po ini na programa kan PCL dakulang tabang lang po ini sa mga kaakian digdi po sa Barangay San Andres and syempre nagpasalamat po kami digdi sa officialis kan PCL headed by Councilor Pati Alsua Gonzales na napili po ang Barangay San Andres na talagang dakol man po ang mga nangangaipo po mga araw ka ng proyekto dito sa barangay. Yan. Sige, tabi Okay. Kagawa.
Okay, tinauna sa kuya ni nag-asikaso kaya sinda pa rin Iyo, Pio oho. kan pagpaprepara. So yan tabi Pio, ang mga pangyayari digdi sa aktibidad kan Philippine Councilors League, parte kan Philippine Councilors League week. And saro lang ini sa kaya mga aktibidad ng gigibuon ngunya na simana sa bilog na probinsya Canal Bay. Jomar Bien, DZ Gibo. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa luwas kasabay si kinatawan Patty Alsua and then si Councilor Dino dyan po sa Santo Domingo, dyan sa San Andres, Santo Domingo, Albay. Dumang kita kay Angel na Mustaza. ang pipi ko, siya si Papa P. Bicol Sige tabe, yan. Angel Mustafa on the spot report. Angel, what's happening? Good morning. Yes, good morning Sir Pio. Good morning po sa tuyang mga paraan tabay. Sa mga dugang tapapong pareta, posibleng patong-patong na asunto, ana posibleng kahampangon-ngunyan kan sarong personang barastana sa nang muslak asin ng para pangmuda ni na personal kan public safety office dyan na Sir Pio sa sentro kan Legazpi dahil sa pag-aprehendir kan mga babaeng PSO personnel dahil sa naging violasyon kaining na komitira. Kaibahan Sir Pio sa na komitir kaning violasyon itong obstruction, nagparada sa mga daiman dapat na paradahan kan sa iyang vehikulo. Wala ni na i-presentar na lisensya pati na ang mga official receipt asin na certificate of registration kan sa iyang vehikulo. Para mas masabutan pa Sir Pio, kung ano ang mangyari asin kung ano man ang magiging disposition po kana PSO, kaibahan ko po ngunyan si Sir Octavio Rivero ang pamayo po kana sabing opisina. Sir, good morning po na tibong na linya si Sir Pio Fernandez. Hello sir, good morning. Yes sir, good morning tabi Sir Octavio and ano man ang tabi so nangyari ka ito so naipaabot sa imo? Tanahiling ko man ito sa post mo. Go ahead, madangog tabi kami. Mahalay po po kayo ito. Ano na ko kayo ito digdi sa LC3 ta may billiard tournament digdi. Dahil kung puli ni pabayaan ta kadakol-dakol kan tao nagralaw digdi o gusto tang masecure sa lugar ta baka may mangyaring maraot na insidente. So at around mga 4:55 nagapod siya ko so kay ribanan kong piso na may klinampingan sindang motor sa tao kang pedestrian lane. A few minutes may umilabot na persona tiga ko question kung natata iklampingan sa motor na niya ito mo kumbaga pedestrian lane ito dahil pwede pagparadaan kaya ano man na bihikulo. So doon nagpoon soryawan na so mga public safety officer ta mga babae po ito. Sabi ko, dahil ka mo magsimbag, patara mo siya kipatara mo kung anong videoan nindo. Kaya nga nito, nakuhaan ki video kung ano so nangyari duman. Sa inso eksaktong lugar na nakaparada so motor na pinag-clamp tabi over? Uli ba so Republic, Rizal Street, so traffic light, dito sa Piñaranda Street, yaon duman sa tao kang pedestrian nakaparada sa motor. Pero bako man sa tahaw kan tinapo duman lang sa puro kan pedestrian lane mismo. Ayun po. Ayun. Okay, so clearly ano pang violation niya tabi? Obstruction, disregard ng traffic sign, ORCR not carried, driving without license, arrogance driver. Nako, oho. Initialmente so violation ko tana is itong so obstruction. Ayun po. Oho. Kung nakiguron lang sana kayo sa Kimaray, dahil suryawan so Oho. mga public safety, tao man baga kita, tapos na magtawag konsiderasyon, Oho. o di naagita sa Marina Aurora, bagong suryawan na, Nako. nagbabanggit pa siya may kabayo sa Kamprami, ipapatanggal niya sa mga piso, Ay, sus. tapos may binanggit pa siya duman na, taga-radyo ako dahil hindi ako tigrespeto. Oh, sa indang Ako pa ito. si Iba pa siya binanggita di naman Pio na ang Mio ngayon hindi di Pio, maluya na dahil ng power yan. Nasa tapitaram niya sa muya. Dapat itaram niya naman kay Mio. Anong koneksyon kayo doon sa nakomiter ng violation? O taga sa ini na ko na ini tabi. Ini po, the following day, nagtaram siya naman sa video na taga-radyo ako sa aga, papakbakan ta ka mo. Sus.
Ini po, so, kwan, nakuha mo sa information, ta nag-live siya, kinumagahan, mayon internet TV po, so, Oh, nako. istasyon na piganuan niya. Ay, Jesus Mariosep man na. Oh, di anong mga asunto an isa nga tabi nindo over? Pagpiprepare na po sa mga dokumento, na pidabita na sa apat na public safety, Mhm. baka ngunyan po, may isangat ni so kaso, di sa korte na lang kami magkuroron. Oh. Tapos tabi, so motor, para dahil mawara duman sa lugar, pina-safekeeping po niya sa public safety office, Mhm. then ipinablatter ko na itong motor na safekeeping kang public safety officer nganing dahil mawara. Iyo, that's the right and legal procedure. Yan. Po, dati po Oo. baga kitang pulis, Iyo. dahil kita mabuntog sa sarong ito na kita ang mabaliktadan. Isus, gulpi pala na violaciones dainin na yung succeeding na nanadiscover nindo kan pigahagadan na nin dokumentos dahin na ipresentar. Iyo na ito naging nag-flare up na siya. Iyo po, duman sa video, malinawon duman, igagalan siya ki driver's license or sir. Wala niya akong kwan, or sir, wala akong driver's license. Mhm. Duman mo so kwan, so driver, may kariban na akong driver. Oho. Ay, sus kuman Mariosep. Ano? Hay, nako. Tabi, when do you plan to ining isangat na asunto tabi? Ganyan po, kung matapos yung mga dokumento, dahil may matapos na simalang ini, Mhm. pag nakuha mo yung mga detalye kang pagkatao niya, isasampa mi na po ito sa prosecutor's office. Mhm. Bahala na siya mag-arampangan kami duman kung anong duman na kami mag-uroron sa sa korte. Iyo tabi. Oho. Taday man mapupwede man ang kunaro kan ang aktwasyones. Ano? Now, igilitan na muna yan, Sir Octavio. Ano po? Kumusta ang kwanindo? Ano ang sa indo dyan na kumbaga instruction o pigsusunod na protocol, particular ining mga men and women niya to na nasa field baga, kumusta ang papasunod nindo dyan na sistema sa pag-apprehend? Tapaminsan magapaano, sumanar man kang pag-apprehend, parang na-agitate o naiiritar, so pinagdadakop na imbes na magpasumiter o kung ano, parang na-agitate man sinda, nadadagit man. Ano ang sistema kan, ano ang tugon mo dyan, ang orden mo sa mga kuan mo? So approach baga, would it be yung approach na kumbaga tama lang, sir, good morning, ako po si PSO Arog kaini, pwede po ma-informaran ka na unitabi sa imong violasyon. Ano ba yung pag-approach ba? So sistema ninda, ano ang tugon mo dyan, tabi? Every time po nagkakaigwa kami kiniting, pero po yan sa paging pasayos kong attitude sa inda na pag sipasin dati mga driver, lalo na pag may mga violation, so malumanay na pagtaram, magalang, good morning sir, good afternoon, good evening, kauron ng kimaray, dahil magsuriyaw, minsan paano sir, dahil ta maiwasan, kung pagalo na ang sarong enforcer, pagsusuriyawan na kang violator, kung ano-ano ng butas ang piganap, siyempre, so emotion kang enforcer, dahil ta na ito mapugol, makakataraman kita kimakusog na boses. Mhm. So there goes now the altercation. Ano? So alterkasyon, diyan namin laog tabi, Sir Octavio. Ano po? Iya po. Oho. So, igwa ka mo ning piga papautob dyan na maximum tolerance tabi. Ayun po, Oh. dahil ang ibang katugon-tugon sa inda, maximum tolerance kita. Maski pa nung muda sa indo kan mga na-encounter ng mga violator dahil magtimbag. Kung Iyo. video ka mo, videoan. Iyo. Dahil ito magiging ebidensya na arga itong attitude na sa filing sa indo, dahil magtimbag, ngunyan. Duman kita sa punto. Kung ano na kumagtan ng violation, dumandang kita. Iyo. Dahil magtaram kung ano-ano man. Iyo. At least, sa arog ka na sistema, permi kitang nasa tamang kunyan lugar. Sir Octavio, ano po? Iya po. Good morning. Ako tabi si PSO Arog ka ini. Medyo tabi, sir, i-informaran ta ka na sala sa pagka-parking mo, igwa ka ning violasyon tabi. Yan, perming sa arog kan. And in that way, makukuata subuot kan sa tuyang mga kahimanwa. Bako, o di ma-appreciate pa nila yung manner kan apprehension tabi. Iya po, tang saro sa emphasize ko sa indang kuan.
na tabangan sa mga motorista bago dako po. Yeah. Tulong muna bago huli. Mhm. Kaya nang nadadangog ko sa ibang kwan, mga motoristang nagbabaralik with me, ang ganda niya ng palakad ng public safety officer sa Legazpi. Instead na tikitan kami, ina-advisean kami, ikinagayad kami sa Yan. tamang lugar. Yan. Tulungan, buda edukaron. Ano? Ito po. Pero so paaging subak o bagang may sala ka onin na pa sukun sumalumanay. Ito po. Oo, tanganing makuataan buot kan mga tao tabi ano. Ay nako, di kahirak man kan mga officers niya to, pigi initan piga uuranan, susuriyawan pa. Isus Mariosep. Ito, tara man pakibubutang Ay, Isus Mariosep, Tapos, grabe man. Oh. pinarampa siya duman na. Dahil kung sa taga-radyo ako, Ay, nagpapadala ko ral daw ki news duman sa report sa, dahil ko maramang kung anong oh. national news ito sa sa Metro Manila. Oh, it does it does not mean na mabalgar siya nin traffic regulations maski arugaan tabi ano sir di man di sige tabi good luck sa indo diyan and mabuhay ka mo diyan sa PSO tabi Sir Octavio. Salamat po, Sir Pio. At dahil ko man pwede pabayaan yung mga tao. Ilalaban ko ini. Kaya nga sabi ko, kung laon ako sa oras na ito, kang pangyari, aariston ko siya, di ako matugot na. Gaya bali na magkarurungasan siya, di magampang kami sa korte, nagkasuhan kami dua. Ikuha na yan igwa na nina nagkakanigong basihan ika na pwedeng arestaro na itong mananggad. Ano po? O di sige naputol si Angel. Angel, tabi, naputol na ang linya ta. Hello, sir. O sige, naputol kaya. O di sige tabi, Sir Octavio, kung igwa kang gusto man na ipasabot sa publiko, manungod sa indong trabaho, buda apelasyon sa publiko, go ahead tabi. Ang reminder ko lang po sa mga motorista, lalong-lalo sa mga nagralog sa Sikat ng Legazpi, nag-ibersita, pag sinita po kita kang enforcer pa, pakumbaba kita, kung may nakumita kitang violation, pang sarong enforcer tabi, dahil ka mangkaan, sisitahon, kung dahil nailin sa aming violation. Pag yung naagad solusyon sa ito po, saka mag-agad kitabang. Bakong kung ano-anong butas ang anapon mo sa enforcer ta, yan po, nag-seminar yan, nag-undergo ang training, aram kaan ang lahi kung ang ipapautob nila sa tinampo. Salamat tabi, Sir Octavio, mabuhay ka mo dyan. Salamat man po sa Sir Pio, sinabuhay din po kamo. So, yan po, Sir Pio. Thank you po, Sir. Yan po, Sir Pio, si PSO Chief Octavio Rivero manungod sa nasabing incident ka na naka-receive na aldaw. With Kuya Boy, Angel Muscaga, Salamat Angel, kasabay si PSO Chief Octavio Rivero with Boy sa Mobil. DZGB On the Spot Report. Oras Pilipinas 9:41. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat kamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much Tabi Chief Tech Ramir and agawon tamo na nagkapirang minuto an sa tuyang commercials ta makuha kita nin precious time man.
Ali duman sa lower house si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Congressman, good morning. Si Pio po kan DCGB. Good morning, Pio, and good morning sa gabos sa nag-aantabay kang PBN DCGB. Anyway, Pio, let me correct you because wala ng lower and upper house. Aho. Kumbaga, obsolete na yan. In fact, no longer applicable. Mhm. Dahil alam mo, kay itong panahon, ang Senado at ang House of Representatives nasa sarong building. So, Senado nasa taas. So, House of Representatives nasa baba, nasa Oho. first floor. And that's why it's called the lower and upper house. But right now, it's no longer applicable. What we have is the Congress of the Philippines, the Senate, and the House of Representatives. Ayun. So apod na lower house and upper house, wala na po, non-existent and no longer applicable nowadays. Dai na ito pagparagamiton taday na ito bako na aplikable. Bako na po applicable. Opo. Okay. Okay, thank you so much for the info and we sit ako nakatoka, we sit corrected. Well, anyway, sa pinagsusubaybayan mi so rehabilitasyon kan kunyan Legazpi City Water District and ang background baga kaini sudah kaagi pang Congress 19th Congress natabangan ini through the appropriations committee Congressman Saldicos ako Bicol na mapabulusan ning dakulaon na kantidad para marehabilitar ining Legazpi City Water District. And medyo natitenga tabi dakol na ang naghahapot what happened and kasuhapon nagkaigwa na kamo na meeting yung mga representantes kang Local Water Utilities Administration. May we know po kung natukar tabi ini ano po ang development? Go ahead po tabi, Congressman Pido. Well, tama ka, Pio. Kasuhapon, si Attorney Salonga of the Local Water Utilities Administration. Siya ang chairman kang LUA. Together with Attorney Lindy, siya man ang, administrator pala kang LUA, si Attorney Salonga. Si Attorney Lindy naman, siya naman chairman kang board kang LUA. Basically, iyan tabi mapapadagos na pinagbubuo na program of works tanganing expansion and improvement kang Legazpi City Water District mapuna na tabi nahaloy na ini alagad sabi ta na nga ni ang marhay na programa na ikakarahay asin papakinabangan ka mga Legazpi nyo dapat madagos niya. Sa rason na pangangaipo ang tubig, Pio, sa Urual daw, water is life. And therefore, ito mga unserviced areas, lalong-lalo na dyan, masasakat sa Taisan, asin digdiman sa mga haralangkaw na lugar, arog kang Buragwis, Puro, Lamba, ayan tabi, yan ang prioridad tanganing mapakaraya ang serbisyo kang pagtatao o pagdidistribuer kit tubig para sa satuyang mga kababayang Ligaspenyo. Mm-hmm. Kung tama po sa kuyang pagrurumdum Congressman Attorney Pido Tabi, medyo na tenga inining diit na panahon ta nagsalida pa sa administrasyon kang LUA. Now, the good news pala kasuhapon nagpupuo na ang program of works Tabi. Well, tama po kamo. It was delayed for several months. And tama ka, Pio. Nagsalida kay chairman of the board, nagsalida kay administrator, kang LUA. But right now, nasabutan ninda, so kaimportansyahan kang programa sin proyekto. Remember, Pio, dyan sa southern barangays, lalong-lalo na sa Taisan, this is the biggest barangay having the biggest population, and with the establishment of the housing projects itong 4PH, kipuhan ta talaga na iabang dyan itong tubig na kung saan primerong pangangaipo sa mga residentes dyan sa barangay Taisan asin pasasakat. But Pio, just to inform you that
this will be two phases. First phase is the most important improvement and expansion projects of Legazpi City Water District na mentionan ko na kasubago. So prioridad ta pasisiring dyan sa patataas sa southern barangays. As in may second phase pa inipio. Maapot ka nata phase by phase. It's because let's be kumbaga practical. Ang sarong proyekto day man natapos sa sarong taon. Lalong-lalo na kung dakulang kumbaga proyekto na kung saan ini nangangaipo kidakulang pondo, and therefore ang sabi sa kuya kang luwa kung pido kung mamarapatin face by face natin ito. Ang sabi ko ang importante sa amin ay ito ay dapat maumpisahan na para sa lalong madaling panahon pakinabangan kan sa tuya mga syudadano. So what was the assurance sa sense of urgency yan na itinaukan luwa tabi? Well, the assurance is 100% go, approve, and it will be implemented. Now, I urge the Legazpi City Water District, inapudan ko tulos si GM Rico Salazar kasuhapon. Sabi ko, this is a rare opportunity na kung saan sa primerong pagkakataon, dakula ang ibubulos na pondo as in itatao kang luwa sa sarong local water district. Dahil na sinda kaipuhan magutang kidakula, mag-loan at ang i-charge pa ina sa tuyang mga konsumidores. So this is the kind of sa tuyang pag-inguha kasabay si Kong Salde, ang Bicol Party List, tanganing matugunan ta ang mga public utilities arog kang Legazpi City Water District na kumbaga kaipuhan kitabang asin para man sa mga konsumidores. Backtracking kong pido tabi gura more or less so ipinababa sa luwan ay gagamiton sa rehabilitasyonan kang Legazpi City Water District. The original budget was 365 but because of the good proposal of luwa, ang sabi ni nagibuntang phase by phase. So kabanga kay Topio will be implemented this year 2025, and next year the full implementation of the mentioned budget will again be implemented by 2026. Ano ang obligasyon pinansyal kan LCWD? Kaipuhan na bayadan na yan o dae? Mayo po sindang bayadan because this is basically a total grant from LUA. So kaya nga ni po Pio, baka magselo sa ibang mga water districts. Alagad syempre, we in Legazpi, being the center of business and commerce and the most populated city in the entire Bicol region, siguro justified man na mapakarayang pagsiservisyo kang tubig, Pio. So, would there be a possibility na dai ini i-pass on sa konsumidores kung dai ning responsibilidad sa water district na bayadan niyan sa luwa? I don't see any reason na ipapasok on PO kang LCWD because first of all, this is not a loan, and then second, ini para sa improvement and expansion. There's no reason why they would charge extra the consumers PO. So the coming months, physical works nang maabot kayan tabi? I hope PO na sa iling ko dapat this third quarter the bidding process, the procurement process will be done, and in the fourth quarter, yung physical works will start na PO. So this is iniyan sa tuyang pangaturugan PO, so that bago man magbabaan sa tuyang presidente by 2028 initabi PO fully implemented, completed, and will be again beneficial na sa satuyang syudad. Okay, well said tabi Kong Pido, and baka maputol akong maridayal. We go duman sa mga medical assistance, dakol ang nagapot yung maip bagatabi. What's the situation now? Well, kaso hapon I was informed, updated by Dr. Rimpilio, our regional director kang Department of Health, na ang satuyang DOH Hospital, ang BRHMC, padagos nagkikater
kang sa tuyang mga pangangaipo kan sa tuyang mga pasyente, and so far zero billing ini. At alinsunod sa commitment kang sa tuyang presidente, and at the same time dakula man nakatabangan ng pondo padagos na nag-sustain, nag-finance kang operasyon kang BRHMC. Sa tuya lang napakiulay Pio that by pouring in enough funds, sufficient funds for hospitalization, medication of all these patients, especially the indigent patient, dapat pakarayon man ang serbisyo. So may compassion magapiyo. Bako lang, so kumbaga mo ang pagtatatrar ki pasyente nakandepende man iyan sa mga health workers ta. And sometimes we acknowledge na may mga reklamo, minsan nasusupladohan sa satuyang mga health workers, and sabi ko dapat permi may compassion ang sa indang pagsiservisyo. And the Department of Public Health, Director Rempilio totally agreed with me. Yan. Sige, naputol ta. Dahil ako tabi kong pido, and anyway, madali naman patapos na sa tuyang kon. Tama ito na itong sa mga paminsan baga may natatarayan, may nasusuriyawan, ta siguro pagal naman sa mga health worker, and at least may asigurasyon yung regional director man ka na DOH na malulok into tabi yan na kong pido. Yes, Pio. We in the public service should always serve with compassion. And syempre, responsibilidad kan lambang serbisyo publiko. Lalong-lala, those who are in the front line, the health workers, to see to it na mamatian kan sa tuyang mga pasyente naghihirilang ang sa indaman na pagmakulog, Pio. So I think that's one factor, aspect na kung sain mapapahiling ta na bako lang pagtatao ki libreng hospitalization, at the same time mahiling maninda na yaon sa pagmakulog, Pio. And that's why Filipinos are renowned for their for our nurses, Pio. And that is our traits. That is one of our attributes sa bilog na mundo. Pag sinabi mong Filipino nurse, favored iyan dahil yaon ang compassion, yaon sa pagpahiling sa satuyang mga pasyente ki pagmakulog, and then nakakadagdag sa ikakarahay kan sa tuyang mga pasyente, Pio. And lalong-lalo na nga itong let me also mention, Pio, kung sa na-aksidente baga dyan sa Piñaranda Park. Tabi, Pio, their bills will be taken care of, Pio, and all other expenses will also be shouldered, and yan ang satuyang asigurasyon, Pio. Although pinagapot ko si Dr. Rimpilio, sabi niya don't worry, because that patient will be will go out in the hospital without paying anything in the BRHMC. Ba, talaga zero billing. Yes, Dahil Pio. babayadan itong na aksidenteng yan dyan sa pag-collapse ka na dyan sa bubong sa Peñaranda Park. Okay. Now, tabi kong, anything else coming from Congress? Madangog kami? Well, Pio, health service, kasuhapon, yaon suluwa for the expansion and improvement kang sa tuyang Legazpi City Water District. And at the same time, nagbisita man sa tuya sa Regional Director, our very own RD of Department of Tourism, RD Herbie Aguas, to report to us ang mga ongoing and promotional activities panganing mapromoter ang satuyang kumbaga lugar, as in probinsya, as in kabilugan ang Rion, Bicol. And I'm happy to announce, Pio, that we will improve and beautify ang Legazpi Boulevard. Iyon. Alam mo, ang Legazpi Boulevard is one of the the most visited area kan sa tuyang syudad. And bako sa mga Legazpeños nagbibisita dyan sa may ahali sa manlain-lain ng lugar. When we conducted much of our activities kang Ibalong Festival ni Mayor Hisham Ismail, naglalakaw-lakaw ako, as in nanutaran ko as in sa sakuyang pagpaki-istorya
talagang hali sa Manila lugar ang nagbibisita, Pio. And if we continue to beautify it, then it will add to more tourist arrivals sa satuyang syudad, and at the same time it will create more activity dyan sa area ng iyan, Tabay, Pio. And ang TIESA has fully committed to kumbaga fund so improvement kang sa tuyang 3 kilometer stretch na boulevard, Pio. As to the details, ibubuyag-yag ta na lang, Pio, pag yao na so eksaktong plano kang TIESA. Pati naman itong mga design, magagayon na design, na world-class design, Pio, na pagilingon mo gari ka naman sa nayaon sa Singapore, Pio. Wow! Magayon. I-enhance pa pala iyan? Ala Singapore type yan na boulevard? Well, little by little, Pio. Pero siguro in the course of 3 years, we can do it. Yun. Okay. So, at least, iyan tabi, baga very latest, nagbisita pala sa emo si Director RB, and pagkatapos, saan ka mo nagdumanadua? Aram kang kumunali Pio. tinindo. Very short, very brief. So update and conversation made doon ni Brad, Director Herbie Aguas. But as you know, ongoing ang mga budget hearings. And kita man, as the Assistant Majority Leader of the Commission on Appointments, we are meeting so many nominees and appointees of the President. Nagparadakol, Pio. So sa tuyang i-confirm, from 4 secretaries to 6 secretaries. Why? Nabakante sa Department of Transportation and Railways. And then may bagong appointee si Presidente, si Secretary Vince Dizon, ng Department of Public Works and Highways. Sa ngunyan, pasisiring kita sa Senado to have a session tanganing i-confirm taman ang nagkakapirang general as in mga diplomatic and consular officials para makapag-assume na inaiskan sa indang mga pwesto sa manlain na lugar as in nasyon, Tabi, Pio. What are the chances ni Secretary Dizon sa Obras Publikas? Pio, I think his appointment will be smooth sailing, considering that his fitness and qualification in his appointment as a public works secretary is really commendable, Pio. So kami man sa Commission on Appointments, we don't have any other consideration except for the integrity, the fitness and qualification of the applicant nominee provided to us by the President. Okay. Si Chief Nartates, maagi man tabi sa Indo? Sisay po? Si Nartates, PNP, maagi po sa Indo ang hindi po. Ang Philippine National Police as a civilian does not undergo commission on appointments. Ang nag-aagi lang po sa MUYA are the Armed Forces of the Philippines from the ranks of Colonel or Naval Captain up to General po. So iyan po ang kumbaga jurisdiction kang Commission on Appointments. Pagabot sa mga police day po nag-aagi sa MUYA. Napolcom po, Sinda. Sige. Kong Pido, mabuhay. Salamat sa impormasyon asin sa oras. Salamat, Pio, and mabuhay, PBN DCGB. Thank you so much, Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Kanako Bicol, representante niya ito naman sa Kongreso manungod sa mga major developments na sa tuyang nagkairisihan. Mabareta mo na si Jen den halawig na hanap buhay. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisan na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa.
Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. 5 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Inapod ni Senador Kiko Pangilinan na fake news ang pigasabing supesyente na ang 74 pesos kada aldaw para masabing bako food poor. Sa irarom kang presenteng food poverty threshold, pigasabing supesyente na ang 21 pesos per meal tanganing pakaunon ang sarong pamilya na may 5 miyembro. Aminado si Department of Economic Planning and Development o DepDev Secretary Arsenio Balisacan na outdated na ang presenteng datos. Dahil ang digdi para kay Pangilinan, dakulang bagay na langkawan ang food poverty threshold sa 13,873 pesos gikan sa presenteng 11,000 pesos. Ini ang magiging giya kang gobyerno kung sisay mananggad ang dapat na mabiyayaan kang ayuda hali sa mga programa arog kang 4Ps. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Sa iba pa, bisitahon ang samuyang Facebook page ang DZGB News Online. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi,
Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataoning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo, pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa paggamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. May report muna kita sa luwas antes ka na sa tuya pang pagpaabot din iba pang mga informasyones. Kay Chief Jimmy na salita. Compadre Chief Jimmy, what's happening? Good morning. Yes, salamat sabi pa di maray naga sa mga parantabay. Yung kita ngunyan digdi sa compound kanda Bicol University Ginobatan Campus dahil lang sa ngunyan an official na pagpuon kan pang tulong taon na Bio-Agri Festival. An konsepto ka ni tabi pa di iyon na kumbaga matawan ki pagkakataon sa mga produkto kan mga parauma na mailuwas, may showcase digdi sa compound kan na eskwelahan and maging motivasyon iniman sa mga nag-aaradal digdi sa nasabing eskwelahan sa mga estudyante na matawan kung paano ang mga parauma naghinguwa nakapag-produce kan mga produkto na iyon nahihilingo niyan digdi sa kapalibutan kan na school. May mga booth digdi, mga tent pa di, and sa mga produkto from barangay, yaraon digdi, and mga finished products, yaraon digdi, and mga natural, mga estudyante, yaraon digdi kan na buka, ay Bicol University, nahihiling ninda, pwede tinda, may mga resource persons, may mga seminar, pwede sindang mag-attender, and mga istorya ng success kaning mga parauma. So invitasyon na kanayon kan lokal na group kan management kan Bio Ginobatan
na magpasersinda, magpon ko niyan September 3 undo September 6 ini ang durasyon tabi. Okay. Sa to yung dagdag na informasyon, nagura na naman. Matindi. Hindi sa banuan kan ginabagan mo niyan. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Pagali kay Pading Jimmy. Diretso tamuunan mga informasyon dyan sa luwas. Pading Al. Good morning. What's happening man, Pading Al? Good morning, Pade. Minsan kikawatan talaga kan DPWH ang budget kan mga patinampo na nawawara na sa ng diretso. Sarong ehemplo kayan na Pade, ining road widening digdi sa Samoya sa Sitio Puliki, Barangay Maslog, na originally ang plano kani 4 lanes. Alaga dahil may problema sa right of way, na pagurunan kan barangay, kay bako dyan sa Ororon, na 2 lanes na sana para mientras na bako pa man masyado problema digdi ang traffic. Pero ang plano kan kontratista asin kan DPWH ang matatadang budget gagamiton ini sa solar street lights, bagay na pinaboran kan barangay. Alagad mo niyan, tapos na ang 2 lanes na road widening, maski may mga duro diferensya siring sa bako tamang luho, pasiring sa line kanal, na bako man bigubulusan kan tubig hali sa mga alangkaw na parte kan bulod, dahil man nagpapailing na, dahil na nagbubutwa pa ang kontratista maging ang DPWH na makiuron giraray sa mga taga-barangay kung ano na ang development kan pagsasabi ninda na solar street lights. Kaya daingon yan masabutan kan barangay, lalo na kan mga residente kung napano na so tadang budget kani para sa solar street lights, dahil haloy-haloy na, nagkapirang bulan na natapos na yung 2 lanes, ang Ororon, 4 lanes originally, ginibo nindang 2 lanes, pero ang budget na para sa solar street lights, ang sagkod sa ngunyan, igadita na baka diretso ng mawara. Yan pa ang mga informasyon pa. Digdigiraray sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, kumpadre Al, sa istorya hali dyan sa luwas. Mga naarin beltadahan taan mga informasyon na yan. Alarmario on the spot report. Mientras tanto, ano tabi, may nagharapot itong na mensionar talastik baga, yung BRHMC na tibaad maibugtak dyan sa Pulangi. Yan. Igoning bubusol pa ano ka yan. In fact, ipinaglabi na yan personalmente ni Congressman Adrian Salceda kan mag-courtesy call man si Secretary Ted Erbosa sa opisina duman sa 3rd Congressional District Office kan kunyan Congress naghuron sudua may kinaraman sa siyempre budget maasigurar na ang budget permi iyan pong maipabulos nin tama diyan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center among others, and ma-fortify ang pagtaoning beneficios sa salud para po sa mga kaimanwa, lalong-lalo na po dyan sa 3rd District. So ipinaglabi po ni Congressman Adrian is itong magbugtak lamang nin kumbaga branch, nagkapirang bed capacity gayod with the necessary medical equipments and personnels, depende po sa desisyon kan mga nasa medical practice and kan DOH kung ano ang pwedeng ibugtak dyan sa Pulangi. Because ang Pulangi is a sprawling community, dakulao na po iyan, and gulpi na ang populasyon. And pag populasyon bagad ay taman pinaghagad,
kundi talagang may mga pinagmamati-mati, lalo na para rehutang mga kinapobrehan. So, gulpian sakripisyo pa, may kabatian, mapasiring padigdi sa 2nd District, kung kulang-kulang ang budget para rehutang, kapos, tigo-tigo kon baga, dahil man tulos kakalaog yan dyan sa mga pribadong ospital, tabi. So, ang sabi ni Congressman Adrian Salceda, it is imperative. Igwa lamang, mabugtakan lamang dyan ng nagkapirang bed capacity, Bicol Regional Hospital and Medical Center sa Pulangi, which will cater generally ang 3rd District. And siyempre, in a sense, madidiklag man, so suro pa'y na pasyente manigdi sa BRHMC. Yan na BRHMC, yan so dating BRTTH. Pinag-upgrade na po yan, para paalukaran aning fundo through Congress kaito sa paagi ni Congressman Joey Salceda, nasa Committee on Ways and Means siya kaito, nahanapanin paagi na sa mga buwis niya to na pinagkontributan, pinag-arambagan, makakuaman lamang dumaning parte ang Kabikulan, particular ang 2nd District, ang Albay, ang 3rd District, sa paagikan Bicol Regional Hospital and Medical Center. Na-upgrade po yan. In fact, igwa dyanin mga nagbuburotoan na bagayan, 20-story building yan, budasaro pang 10-story building na puro po yan mga modernong medical facilities, tabi. So, with this, kumo dyan sa 3rd District, dakulaon ang community na dyan tabi, kaipuhan imperative, sabi ni Congressman Adrian. And iyan po naipaabot na kay Secretary Ted Herbosa because saro sa mga primary concern mananggad na pigpapaasikaso ni Congressman Adrian is iyan na salud po kan mga kahimano niya to, lalong-lalo na makinapobrehan as well, tabi. And all walks of life, dahil naman magparasakripisyo, tabi. So, pati na dyan yung mabugtak nin ko niyan yung parang geriatric clinic, geriatric center. Pag sinabi tang geriatric center, it caters duman sa mga kamatian kan mga maiedad na seniors. Dahil dapat pakompromiter man ang salud kan mga seniors. Sa dakulaon na portion man na yan, kan susyudad ang sektor kan mga senior citizens, and dakulaon po ang utang na buot niya to dyan, maging ikataga premier distrito, mga senior citizens kang 1st District, 2nd District, and dyan man tabi sa 3rd District, bilang sabi na nga ni, pagiging grateful niya to, taan mga senior citizens, gulpi po ang kontribusyon kaan sa evolusyon kan sa tuyang susidad, lalo na dyan halimbawa sa 3rd District, kung sa inaan mo niya ng 3rd District, inabot because of the wisdom and the contribution kan sa tuyang mga senior citizens na nagkontribo in their own capacity bilang mga trabahadores sa pribado, empleyado sa gobyerno, negosyante, establishmento asin iba patabi. Kay puhan na pangatamanan ang sabi ni Congressman Adrian. So, geriatric center yan tabi sa 3rd District. Isalado po yan kan salud, yan. Kaya may naghahapot kaya sa tukasabagi, nag-apod pati ngaya, taga 3rd District, taga dyan sa Pulangi, kung anong development na kaito. Iyon niya ako, na iyan, na ipaabot na yan kay Secretary Ted Herbosa mismo kan Departamento de Salud. Kaya don't worry po, kamong mga taga 3rd District, iyaon yan po sa, naka-pipeline na po yan and in the works na po tabi na pinag-asikaso ni Congressman Adrian Salceda. Kasuhapon man, so General Oladay. Yan na General Oladay tabi, na-estabilisar iyan, naginang lay, por dahil duman sa Akta Republika man na ipinasar ni Congressman Joey Cato kan 2nd District, Akta Republika 1135 yata yun. Don't get me on the numbers, pero por dahil po sa lay na ipinasar kaito ni Congressman Joey, bilang pagmidbid man kay General Simeon Ola sa sakripisyo niya na ikinontribo para magkaigo po ning katalingkasan, bako sa naan albay ko di ang bilog na Pilipinas, hali po sa mga mapanakop na nasyones arog kan Amerika. Po? So yan po tabi ha. Sa pangarang kang bilog na tropa, salamat kan sa ido pagantabay, mabaybay na kita for a while, tanganing makapuon man tulo si News Direct Mar and maakomodar tapan mga hanap buhay. Salamat, asin mahal na Diyos ang magbantay.
Sa indong nadangog ang programang Tingog